Khrista zanc khou Bible kathay khang khatni nking cham khang New Hope Ministry International tuang channel khou gutlou bammei guay ta thuanc riu e. Ntumei rui phuamling kariumei bam khou dinhpei swnuh dai, swnuh mak dai. Ntumei nunc thu rey rey na bam kandiu twna ning bam tu ni. Kaniw ruina Bible kathayna sa thay, hi thay the thu kaniw ni dinc bam kandiu twna ning bam tu ni. Reymei Corinthian 14 tuang, 34 khou rui 36 pamei guay rui mi tuang lat than hei than bam nuh e. Kalam thu Bible rui ntumei thu phuamling kariumei bam khou rey reyna bam kandiu twna hi e. Khatni kaniw thu phuamling kariumei bam khou lat sa khang nuhlou mak ge, kariak latdanv rui nganvna nuhlou mak ge twna hylou e. Mi tuang kaba hei tabui si cho twmei hei aniu meic mathiuna ruina Reverend Doctor Daisok le kathay ncham khou, kamei ruina kathaylou kanmei guay ta aniu khou sei share swlou pwkhou meic guayna khang suaihiamlou taw puni twmei lwm gay e. Katuan nganvna king chamlou diu khang, suaihiamlou ncham diu khang meic guayna ta zaenghuaymei tuang the. Thuanc ku the, pary king cham di khou. Neihlamei salam rui meic mathiuna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Gayna bung gay khang e twna lwm gay e. Kumna sei hei ni aniu mata khat Ravguangc tuang lat hei kumna kathay ncham khang sw kho. Sei aniu ruina kathay ncham nimei thu, meic gaypouc gaanvsaekc ruina, gaanv khat ruina dinc thanlou pu khang Bible bam tiilou pu e. Kumna mi tuang Bible bam hei aniu kathay ncham khou twna ning the. Hei kiu thu, Reymei Corinthian kadum 14, kadai swna kariang 34 khou rui 36 tei dinc thanlou pu o twna sa gu pu the. Heikumna latpy ruina, ntumei nunc ruina ravkai khou takumh ni twmei tuang lat hei aniu kathay ncham khang sw khou na ning the. Mi kumna Bible tuang bam hei aniu tagut mak khou aniu thay the, takanmei ganv khou tei kadum 14 tei minna aniu tagut kan the. Hei kiu thu Paul ruina hei tuang chithi hymei hei maansei gaanv khat pu ruina than gut tina, san thanlou dat khang, kumna ta ran thanlou khang, hy thanlou khang sa gutlou tina hy datmei tuang chithi e twmei tei aniu sa kan the. Heikumna chithi hei, heikumna hy gut rap tu khou tei, twmei thu tau kumna rui hy halou datmei hei, tau hei Ravguangc ta kalummei ganv khou, ravkai khou guangmei ganv khou kapham swna kabam kazi thay mak nga, riu riu chin chinmei tarap mak nga, mathang manau naina takei khang e twmei tuang hei kamei hei dinc thanna kumna dinclou bammei tuang e. Service order hei orderly sw kei ni de, kapham sw nuh mak e twmei tuang hei chithi tuang kathuk the, chithi tuang kabo the. Kumna aniu hei tuang kabo hei kaganv gay thei thu kathei kaneilouna sei tuang Bible verse, ntumei ruina ravkai khou rey rey ni de twmei tu ruina liam ngam ma, chithi tuang thuk tei aniu amuh ngam mak bam the. Mi tu sansimei e. Mi tuang chithi tuang kabo hei thu rav kalummei ganv khou, ravkai khou mathang manau matnim ma takei khang kage nai e twna salou tuang e. Hei kiu thu takumh twna Corinthian khou hei, church khou hei, tau hei kaipat, bumaengh tuang kaipat hei kakhou kakhou naimei ta piu ni mak khe, kahaw kasian mak khe. Heikumna kaniw ruina kaipat rey twna thaymei twmei thu, kahawmei twmei thu, kadat datmei lat sa samei, kadat datmei thiak swmei tana kha Ravguangc tuang kaipat the twna laa lana piu nei tuang the. Heikum twna Paul ruina tanna sa e. Maansei aniu lwmloumei nunc guayna khou Ravguangc tuang kumta bumaengh tuang kaipat hei tiilou ngammei rana de. Gaanvsaekc khou khat kanei tii bam khatni, gaanvsaekc khou tii gaymei bam khatni nuh e. Kumna hei tuang kaipat hei aniu tau hei kidauna gaymei simei hei e he tw bam nuh mak ge, kage naimei Ravguangc rui aniu tiilou tuang de. Kakhang kakhang biuhmei theilayna kaipat hei ni Ravguangc rui tiilou tuang de. Mi ta aniu kahaw kasian khang nai e, piu zi e, lou zi e tw bam nuh mak khe. Mi hei thu maansei nunc khang kaeng khang e, phuamling dai thau khang e, phuamling gay khang e. Kumna nang khou kakhou kakhou tiiloumei tuang kaipat hei kahaw kasian o, khatni piu o twna tanna sa the. Heikumna hei piu ngam nimei e thu reymei khou nangniw nzianmei nai o. Nzianmei nai the. kakhou kakhou tiiloumei tuang kaipan thiammei daihmei mak e, kage naimei rana tei phuamling hei kage nai ramei tei tiilou tuang di the. Mi tei nangniw sinsw mak e tei phuamling hei mapung phana daic thau ngam mak e. Kummei zaeng khou rui kakhou kakhou tiiloumei tuang tei kahaw kasian o tw tuang the. Heikumna nangniw rui na, nangniw tuang kaipan lwn thay lana, piu pu kang khou ne, mathangc manau kabam kabam thayna, manin ma piu o tw tuang the. Ravguangc rui na akhang tiilou ramei lat the. Hei, thi, thei, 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 twna kalung khang guangmei ganv khou, maansei guang khat rui na sa bammei ta ni thay mak. Kumna ding plup, ding plup, plup, ma khat rui sa bammei ta ni chu dam mak, khat rui sa bammei ta ni chu mak. Ravguangc rui guangmei tuang bumaengc de ki twmei tuang tei sw riu, kalam kei twmei tei thu, Ravguangc bumaengc rui na chwn mak ge, kahaw mak ge. Tawa khat rui ni khat rui kaganv khat khou na kamei guayna rui sa kariu rui suan kariu rui bam kan khou, tabui rui tabui cho thay ta tuang khe, bad tuang tuang khe. Ravguangc tuang bumaengc rui thu, heikumhmei tuang environment ta kasiamhlou mak ge. Taw aniu khou katu katitmei tuang bad zay zaymei tuang mung tinguhlou ni tuang e Ravguangc tuang bumaengc rui thu. Ravguangc tuang bumaengc rui thu, mathangc manau, mathangc manau na, ganv khat pu rui na sa bammei tei, salou masan, Ravguangc rui nang khou tiiloumei tuang lat bam sini, nang khang akhang ngammei, nkhwan ngammei tuang pumtan ngamv tiilou puni de. Nang ganv guang pwkhou, nang rui na ding thauna, sa nimei tuang lat tei sa dat. Nang luai kei ta pwkhou akhat rui ni sa dat. Heikumna mei guayna rui kaganv khat khou na khou chuna behave taw nuh khang, mathangc manau naina, kaziam naina, manim ma takei khang twmei hei, Paul tuang chithi rui na, gayna mbuna dinclou tuang the. Mi tei rui na puidunmei tuang lat the. Kathuk the, chithi tuang ta. Mei kumna, kamei rui na hei tei, dinc kei, dinc kei, dinc kei khou, asei tuang Bible bammei thu, maruai katina kha phaylou datmei tuang de. Tiki kalou ta sa kumna, maruai tw rui na puidunmei khang kumna aniu kaganv gutna katouna, tabui tabui tu, kachwn kachwn thaymei, bai pa baina mi tuang bam khou hei aniu kaguak kasuakmei tuang mpeyna kha nai bam e. Heikumna, thauraymei thu kathuk tei aniu chithi tuang thuk ta thu, rav kaloumei mung hei orderly fashion khou takei khang de twmei hei dincloumei tuang e. Kumna mi hei maruai de twlou mi thei kumna sa haplou ni e. Heikumna aniu sei tuang bam hei kum pou patlou ni the. Ntumei guay thu phuamling kariumei khou tei rey reyna bam nina e. Kaniw ta lat sa khang nuhlou mak ge. Riakdanv rui samei kumna, latpiumei swna bam kandiu. Kaniw thay ni tuang nai thei, kaniw gaanv gaanv khou, kaniw kai khou than kandiu. Ntumei rui phuamling khou latsamei thu zakpui tuang e, twna heikumna hylou the. Sa kumna, hei hamh maruai de, tiki aniu hei kaguakmei tuang azuh nai the. Heikumna, Ravguangc rui na lamluiloumei sw puni tho. Heikumna, na khanuk ta ni sa the, aniu Bible study swmei ganv khou, Bible hei kazauh kazauh version azuh hei lamlouna, hei tei khat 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 swna pou kaina pou the, gaeng puni twmei ta salou ni e. Heikumna, kaganv gay daeng thu, ai Bible kadawmei ganv khou King James hei sin gay e. King James hei pou lana baih baihmei ni kum pou hap mak kum sw e. Heikumna, zauc tiki Bible baih khou thu, lat hei guang tak makmei ni azuh nai e. Mi tuang bam khou thu King James ta rui na nchumhliam puni ni, gay ding puni ni twna lou e. Hei ki thu, King James khou hyloumei thu, tina khat bammei the, khatni mpeyna khat thu e. Kumna hylou e. Let your women be silent in church, tw e. Hei khou, mi tuang bam hei, sei tuang Bible tuang bam khou hei, thay khou tu the, latkaeng kanei nai. Your twmei nang tuang, twmei tuang latkaeng le, riakdanv twmei tuang lat kanei hei aniu phu gutna, minna phu gut ri the, hei tuang Bible tuang siam kaguak kasuakmei hei amaan khatni nuh e, nuh e twmei ta kumna salou ni the. Zauc khou, let your women tw thu, nangniw tuang, nangniw, nang rapmeipui nunc tw tuang de, specific sw tuang de, your. Khabi samei tei, Korinthmeipui nunc, Korinthmeipui nunc, Korinthmeipui nunc, phuamling guang kariumei ganv khou, rey rey o, rey reyna bam ni nai tw tuang de. Mi hei Colossianmeipui khang ramei, Philippiansmei khang ramei, Nrungmei khang ramei, Japanmei khang ramei, ntumei kaguayna khang ram mak ge. Your twmei hei thu, Corinthmeipui nunc khang hylou the. Heikumna hei specific sw e. Mbu layna Corinthmeipui nunc bam sini, ntaw 21st century khou Corinthmeipui nunc khang ram mak ge. Kaganv asaekc khang na de. Kaganv asaekc ke tabui kum bo tiki, ntumei nunc rui na mi ganv khou nganvmei nunc khang sung ho, latrik khou wat mai bammei dau, pou pat thay mak, behap tau mak, kathay ngam makmei tuang ganv khou na de mi hei, sinswmei hei. Mi tangv ta thu kaniw rui na kathay ngam mak pou na, zauc ngam kaniw thu, hei tuang lat hei ni kaniw khang kage mak khe twmei tei heikumna salou ni e. Heikumna reyliangmei khou thu ntumei guayna khang ram mak ge. Tiki thu Corinthmeipui nunc, hei kiu sini first century, second century kaniw kathay ngam makmei tuang ngam nai bammei ganv khou na di e twmei tei heikumna huna salou ni the. Heikumna kaneimei khou aniu zauc gut nimei twmei thu riakdanv tu e. Riakdanv khou si sa hei thalou bam the ki, ntumei nunc, rey rey, Corinthmeipui nunc rui na taw kalummei ganv khou rey rey bam ni e twmei hei, riakdanv khou sini san thalou bam hei ti twna hylou bammei hei tabui riakdanv aniu zauc khang kage nai the. Mousi tuang riakdanv, azu Leviticus, kum ta Exodus tuang riakdanv, kum ta Pentateuch khou tuang riakdanv kakui hei zauc gay the. Riakdanv phay charuk na ruhna kathumh daw naimei khou hei khat sini how mak khe. Hei tuang riakdanv khou ta kazauh mak khe. Tabui ta thu, tabui tuang riakdanv ha, Khristianmei tuang riakdanv ni, Khristianmei tuang riakdanv ni ram mak khe. Khrista tuang riakdanv ni ram mak khe. New Testament khou khat sini phu pa ngam mak khe. Taw hei Paul tuang chithi khou hyloumei ram mak khe, baih baih khou khat si hei phang ram mak khe. Taw hei Ravguangc tuang riakdanv sw nimei hei thu Bible khou than hylou the. Apostle akhat rui na, kummei ta prophet akhat rui na, Ravguangc tuang lat thena, sa pana Ravguangc tuang riakdanv sw nimei thu sakhi swna, baihmei apostles nunc, dinc pang nunc, ganv nei ganv thumh ganv padeih rui na kazualou dat ni di e. O, kum ning hei hei thu, Ravguangc tuang riakdanv the, Ravguangc tuang lat the, Ravguangc tuang the twmei ta kumlouna, ganv nei ganv thumh ganv padeih rui na witness swna kazualou dat ni di e. Aniu rui thay, Matthew, Mark, Luke, Gospel khou Matthew, Mark, Luke, John kaniw hei, latkaeng tu baih baihna kathiak kathiak kaniw rui na howmei thei lana, chumei thei lana, chumei bam baihna, thei lana, heikumna baih mai mai maina, suam si kamung thu khatna dei. Gaymei thu kamung khatna dei kaniw rui sa bammei. Twmei thu, Matthew rui sa bammei tini Luke rui kumlou, kazuanlou. Heikumna, taw John rui ni kumlou. Kumna, Gospel Ravguangc tuang riakdanv tuang lat thu, ganv nei ganv thumh rui na kazuanlouna, kumlouna, kum ning e, kum ning e, ani sw de, ani how de, twna hylou hei the. Tiki mi tuang riakdanv hei thu, ntumei, kummei ta, Corinthmei ntumei nunc rui na, phuamling khou, kariumei ganv khou, rey rey ni de twmei hei thu, mi tuang chithi khou na di the. Khristianmei tuang riakdanv ni ram mak khe twmei tei heikumna salou ni e. Heikummei tu thu, tabui tuang riakdanv da tha. Torah khou zauc khou. Torah hei ai kalou na zauc khat khat rey ki thu, kaling sa puni ai kathuk thu, urai bam mak ge. Tiki thu, apammei, ganv nei ganv thumh rabbi nai e. Kaniw ta ai kauna, kathay kariang dat the. Torah khou heikumhmei tuang riakdanv hei nai bu chau na than tike. Thanna kaniw rui na sa pat the. Aniu tuang Torah khou kumhmei tuang riakdanv khat si mak e, tu the. Hoi, kummei tu, sa bammei tuang riakdanv hei tabui ruang nunc chu. Mei tu, gaanv khat pu tuang, chwn kummei tu gaanv khat pu tuang, kasiam bammei tuang riakdanv khang di the, kakhou bade kha kazum bammei tuang riakdanv khang di the. Tiki thau tuang, thau tuang chwn, thau tuang khou bade khou rui kazum bammei tuang riakdanv tha. Paul bam khatni nuh the. Tiki Paul ta zauc de rui tei ni, hei tu Paul tuang lat ni kazi mak khe. Paul tuang riakdanv ni ramh khe, kachwn ni ramh mak khe. Tabui kumna thay tu, tabui ta tu. Tau hei, Paul rui na samei le, tatmei le, tu khian nuh hang the. Paul rui na katuang ministry swmei ganv khou, Ntumei nunc ta mpeyna kha piu de, taanv cham, sa cham, dinc cham de. Kaniw rui taloumei, tarualou kamei tuang ravkai khou ntumei nunc rui na ni sakhi tina tabui tabui dincna sa bam de. Mbu layna Paul hei thu, Poubauhmei Jisu Khrista tuang phay kam ta lai suina, kamei rui salou kamei, dinclou kamei, nchamlou kamei, lialou kamei guay tana de kamei. Sa bammei, suan bammei, dinc bammei. Laka khat si mbulou ngam mak ge. Kummei tei thu kamei rui na, piuna, ta bammeipu Jisu Khrista rui na kum lungclou bo. Aniu rui thay the. Ravguangc Jisu Khrista hei thu, aniu meic guay ni tei, hulou khang lungc guang tuang the. Mbu layna zapui tei ntumei tuang bam hei ne, tika kulou khang, kamei hei mpeyna kha taanclou kan e. Kamei hei ntumei nunc tuang champion e twna sa twna kai mak ge. Aniu rui na thay e, Lazarus chailu Martha Mary ta kaziapmei tinggualou kan e. Kaziap tinggualou kan tu, sa nimei ganv khou sa puni ke kaniw, dinhmei ganv ni dinc pan the, ziap khat swna. Mi tana ramh ma Ravguangc Jisu Khrista rui na, Samaritanmeipui tei, kan gaanv panguh naimeipui tei, chakhwang swlouna, maansei akhat khang zauclou lana, nthukmei pary, rav kalum nimei tuang bam, heikummei tei Ravguangc tuang guangcdic lam kaphianna dungc bam kan de. Ravguangc Jisu Khrista rui theina ringcthau dat kamei tuang gaychamv hei ni ntumei Mary Magdalene khou nsilou rey liang kan de. Sa bammei gaychamv twmei kiu theina ringcthau dat kamei tuang gaychamv hei dinc dauh pat rey liangmei ni ntumei rui de. Ntumei tei, aniu tuang Christian tuang riakdanv khou thu, ntumei tei, mpeyna kha sinsw de. Ravguangc Jisu Khrista rui na salou the. Akhou thu, Jewmei ni mak khe, Zentelmei ni mak khe. Bangc mak khe, kaipouc mak khe, ntumei nganvmei mak khe. Hei guay hei akhatna di the tw tuang e. Ntumei tei hei ti, how ti, zauc key, lou keyna bammei, Romanmei tuang riak, kummei tei Jihudimei tuang riak khou rui na, ntumei nunc ti hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na, pun kaulouna, nganvmei le swn cham dat khang, kamei rui na, mpeyna kha swguanglou kamei ta aniu thay de. Mi tuang phay kam ta Paul hei ta lay suina sw bam tuang the. Kummei tu tuang tau sa bammei tuang, ntumei nunc rui na, ravkai khou rey rey bam ni nai twmei thu, Paul tuang swn ni ramh khe, Paul lan ni ramh khe, kariakdanv, katuang, kakhou rui pammei tuang riakdanv ni ramh khe. Kummei tu tu tabui khou rui na, tabui tuang, tadia hia, tabui khou rui pani tha tw the. Talmud twmei tuang latrik khat nai e. Talmud twmei hei kabah e thu dinhmei. Talmud tuang latrik hei ne, riakdanv si ramh e. Ki thu Torah, Ravguangc tuang riakdanv tei han kadai patlou datmei, dinc thanloumei, mi tuang riakdanv rui na, samei kabah thu hei ci, heikumna aniu rui na hei tuang riakdanv theilayna heikumna piu ni hei ci twna dinc thanloumei. Heikummei tu tu, sa bammei hei, ta aniu tuang Bible commentary azuh naina, naimei kummei tuang commentary book kummei the, Talmud twmei hei. Twmei thu, Bible commentary hei ni dinhpouc khat tuang swn, kamei rui kathayna thaymei tei, dinc thanloumei de, riakdanv si thu ramh e. Hymei pouc, dinhpouc, katuang hyloumeipu tuang swn, kamei rui na thay howmei tei, kum khwang e, tw tuang de. Mi ta tu kaswn de. Riakdanv si ramh e. Tu kumna Talmud hei ne, Rabbi azuh rui na guang a, tau hei riakdanv ta han kadai nana, hanlouna, hei tuang kabah tu hei ti ci, heikum ni ci, kumna piu ni de twna, hyloumei tuang latrik e. Mei khou tei, sa kumna Rabbi azuh rui na kaswn, kaswn, kamei rui na kathay, na thayloumei tei, heikumna, hyloumei tuang latrik khou hei, kamung akhat khou kaphian pat the. Twmei thu, aniu Jihudimei, ntumei nunc hei thu, ravkai khou guang a, kaniw thiak tu kum ni, kaniw lasau nuh dai, tabui puan piu ni, ravkai khou ntumei bam hei kaphianmei mung khat nai the. Hei tu tu kumna Rabbi khat rui na kachwn sa the. Aniu tuang chapri khou thu thay ding hei chau. Ntumei nunc thu, Torah twmei thu Ravguangc tuang lat hei kathay khang nuhlou mak ge. Ntumei nunc ta tu nuhlou mak ge, ngaymei nunc na rui na, tau hei, kaniw tuang ravkai tuang school khou guang a, Ravguangc tuang lat hei kathay khang nuhlou e, ki ntumei thu nuh mak khe. Ntumei thu kakai kakai khou rey reyna bam a, kaganv nunc rui na thayna howloumei tei dinclou datmei ta de. Ki ntumei rui na thu, ncham ram mak khe, thay ram mak khe. Kummei ta thu ntumei nunc ta thu Ravguangc tuang lat hei kathay khang nuhlou mak khe, kathay ti mak mak thu thay mak khe. Ravguangc tuang lat hei khat sini thay mak khe twna sa twna kai mak khe. Thay makmei nunc rui na phuamling khou ravkai khou guang a sa nimei lat ki tabui lat sa dat ni, Ravguangc tuang lat thu thay mak khou tabui lat sa ni. Heikumhmei zaeng khou rui na sa patmei lat hei phuamling khang gaeng nimei tuang, daic thay nimei tuang khat si mak khe. Ravguangc tuang lat hei kathay mak nga thay ti makmei thu, kummei zaeng khou rui na ntumei thu ravkai khou guangpui thei rey reyna nkingmei tei rui na gay lian the. Kai thangc guang dat pw khou rui kaniw behave tow makmei tei kaganv kaganv khou than datmei tei rui gay lian e twna, tau hei rabbi pu khat tuang chwn tei kumna hylou tuang the. Sa dat kumna, tau hei Jihudimei ntumei nunc ta thu Ravguangc tuang lat kathay khang nuhlou mak bam khwan sini, rav kalummei bam khou thu, rav kalummei ganv khou thu ntumei gaymei khay mak nga meic guayna guang kariuna kalum dat tina se. Heikumna kalummei bam khou guang e ta ntumei bam tabui cho twna kathay kariang a, katuang katuang ningmei kachwn kachwn tei hy patlou bammei tei, chithi Paul khang hymei pu tw rui na Paul taw rap tw rau khou thu, mi hei karamhmei tuang kaniw tuang riakdanv di the twna kamei hei laalou rap tw tuang the. Laalou lana Paul khou chithi hy tuang the. Paul e, aniu tuang ravkai khou nang guang a bam a dincloumei saloumei talent khena hak the. Rat ri rey the. Kaganv khat khou na rui na, ai Ravguangc kha khou kumna salou tei na khat rui sa, khat rui sa, khat kaning ting ta mak katiu rui bazar kumna the. Mbu layna ntumei nunc rui na kaniw ravring kai tiang the. Thay mak kanei aniu tuang riakdanv khou sini kum hylou di na ntumei thu phuamling khou kariumei ganv khou rey rey na than thiak thena aniu tuang riakdanv khou si hylou tiki, thay mak kan ta pat bammei tuang thiak ka thu, dinc thalou da rau, san thalou da rau twna sa tina the. Heikummei ta tuang ta chithi hymei pu hei Jihudimei pu, Jihudimei Christian tina the. Corinthian khou, Corinthianmei tuang church khou hei, churches khou hei, zat kaza kaza kariuna guang ku bam gay tuang de. Jihudimei Christian ni nai the, Gentile ma nai the, khat nai the, khat nai the. Tiki Paul khang mi tuang chithi kahak hy kulou bammei pu kei thu, Jihudimei tuang Christian twmei thu Talmud tei Paul na behave tawmei pu tina the. Hei ganv khou hei Paul rui na service order aniu hei kalummei ganv khou manim ni de, ganv khat samei tei sa kai nuh mak ge, ganv khat luai pw khou mathang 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 sana, meic guayna rui na kum nuh khang, behave tow nuh khang, mathang manau naina sa ni de twmei tuang lat hei dinc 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 kaina mi tuang hei ni haplou dat tuang the. Haplou datmei kiu kum bo ki kalat rap mak nga, chithi hy pou tuang lat ta tia par ma naplou ra tin hei ci. Nangniw ntumei nunc kadai swna Corinthmei pui nunc thu ravkai khou rey rey ni de na, nangniw tuang riakdanv khou sin than thiak thena salou e tw ning e. Hei hei ci. Kum o twmei ramh e, katuang latdanv kakhou padik khou rui patmei chwn riakdanv ramh e. Chithi hy pou tuang lat tei katuang chithi tei naplou ramei de. Twmei thu akhang hy guangloumei tuang chithi hymei pu tw si kum sa tiki nangniw tuang riakdanv nai e, heikumna twmei rey rey ni de twmei nganvna salou tiki tau nangniw thu tabui swmei tuang cho? Ntumei rui na nangniw ravring e gay diang e tu e, kaphang sw diang e tu e. Kummei tuang cho? Hei tu tu gay mak ge, nchumh mak ge. Rav kalummei ganv khou mathang manau nai ni de twna dincloumei tuang the. Mi tuang hei kumna proof twmei thu, kum ning the. Mi hei Paul lat ni ramh mak ge. Chithi hy guangmei pu tuang lat tei naplou ramei tuang de twmei ta tu kumna thay bo tw e the. Kariang 36 khou ta kumna Paul ta chap chana hei ta pop ta rap puni the. Hei ki tu kum hy the. Mi hei twmei thu, mi tuang riakdanv hei, nang, mi hei, nang, mi tuang riakdanv hei swna nangniw nuhzih bu, hei ci ni. Mi hei nangniw nuhzih bu twmei thu, mi tuang riakdanv hei nangniw nuhzih bu tw tuang the. Ravguangc lat hei nangniw khou rui pat tuang dinow cho? Samei thu, mi tuang riakdanv hei nangniw khou rui pat tuang dinow cho? Si, lat than ta ni. Hamhmei thei, mi tuang riakdanv tiiloumei kiu, nangniw khang na dina cho, hei se. Paul hei hei mi tuang riakdanv hei chu rau khou tu, kakhang katina kha nuhzihmei hei na, bahap tow makmei hei na tabui tuang riakdanv cho. Kalam kiu ta Paul hei Torah ni charynmei ram thay de. Christian sw mak khou kamei hei Torah charynna kabaanc zung khou nai bam tuang de. Mousi tuang latdanv kaguay thay de. Christianmei tuang latdanv ni tha ngam de. Riakdanv kaguay tha ngam de. Kahei kaguayna kamei thaymei lung khou mi tuang riakdanv ni tu kathat thiak thiak chuzaeng bam tuang. Kum tina kakhang tina kha nuhzihmei tuang nai the. Kum tina ai na rau ba nangniw ni mi tuang riakdanv hei chu bu khou rup rup bu, nangniw ni nuhzihmei tuang nai bu twna than bam tuang the. Hei tang ta kamei rui than e, sa kan the, than the. Mi tuang riakdanv hei nangniw khou rui na patmei tuang riakdanv dinow cho, se. Nangniw khou rui na patmei tuang riakdanv dinow cho, hei ai tu chuzaeng mak thay zaeng mak khou nu. Hamhmei thei, mi tuang riakdanv hei nangniw khang na kha, nangniw na rui piu nimei tuang riakdanv dinow cho, se. Paul rui na heikumna than de bam tuang the. Thanmei hei kakhang hy guangloumeipu khou than tuang the, khatni Korinthmei nunc khou than tuang e. Khabiang sa ba ta mi hei Ravguangc tuang riakdanv ramh mak ge, mi hei alat ni ramh mak ge. Nangniw rui na sa gutmei theilayna heikum chang bam tina cho. Kummei tuang ni nai e tw ning e. Mi hei nangniw khou rui pat tuang de, nangniw khang na khat tii tuang de, nangniw na rui piu khang de cho tw tuang the. Nzianmei nunc guay le, khou rui na thaymei thu, ntumei tw bam sini, Korinthmei pui nunc khang na de. Mi kiu sini, kaganv tingsaeng khang ramh mak ge, kalou ta sa kan the, kaniw thu Torah kaniw hei pou khang cham khang Ravguangc rui kumlou ti makmei thu, latrik hei ni gaymei nunc sung thay rau the. Ravguangc tuang lat hei kathay kaguamei tuang pumtan hei raumei the. Ravguangc tuang lat ta kathay dat nuh the twna kaniw khou Christian swna laalou bam se kaniw khang hei bahap tow makmei rui na gay the. Bahap tow makmei ta ravkai khou guang rama sa patloumei ta bahap tow mak nga luai khou rui than dat ni the twmei phaan ta kading kading khou, nang sa bam ta kummei a, than thanlou ta ro, mei mang khou sw kaguak kasuakmei tuang. Aduangmei tei kadat tamei la sa kummei tei, akhou ni Ravguangc rui na saloumei tuang lat nai thena kading khou kapham swna sw bammei tei orderly ta kai khang Paul rui na saloumei tuang chithi e twmei tei heikumna salou ni the. Heikumna kaluaina mi tuang sa bammei tuang riakdanv tw bammei hei ni Ravguangc tuang riakdanv ramh mak ge. New Testament tuang riakdanv ramh mak ge, Old Testament tuang ni ramh mak ge. Tau hei Torah khou nganv hylou mak ge tu e. Mi thu maansei ganv khat tuang, rabbi khat tuang chwn tei, chithi hymeipu rui na riakdanv khang chulou lana, thaylou lana, howlou lana, aniu tuang riakdanv khou sini kum hylou bam hei ki twmei tuang lat de twmei tei heikumna san thanna salou ni the. Ansei rui na kakhan mak khatni nu e. Kummei thu pastor la bu khang na kummei tuang, hei tuang passage 34 hei thu Bible khou lou mak si gay ni tuang tu e. Kakhan mak khatni nu e. Tiki Ravguangc Bumaengh rui na, khatni Ravguangc rui na kage nai tina aniu khang tiilou tuang de. Chithi tuang kabai thu orderly worship swmei khang tei dinclou tuang e. Kadai swna ntumei tuang kathuk khang hy tuang ramh mak ge. Heikumna mi hei kage nai de twmei thu aniu 21st century khou, tau kaniw tuang ganv khou pat bammei tuang thiak kahak hei, ani aniu khou pat bam gay di e. Twmei thu, tau hei Corinthianmei khou sa kan the. Kadat datmei lat sa samei na rui na Ravguangc tuang kaipat the twna ning a, kahaw kasiamna piu nina mei tana kha piu baihmei ta thu, kathei kaneina kahaw kasiam tuang ni maeng a bam the. Mei ta kumna, ntau hei aniu tuang churches khou ni mi tei ntau hei nai bammei twna sa twna kai plak e ning e. Samei thu, kadat datmei lat sa ta ramh khat ki aniu tu prophecy vision hei na rui na kaipat, Ravguangc tuang kaipat the twna heikumna ning a ni bammei e twna sa twna kai mak khe. Kaipat phukmei nunc guay guang ngam tu tu vision howmei, sa, tau hei Ravguangc tuang lat sa bammei visionary nunc khang na kha ning the. Ravguangc tuang kaipat baihmei phukmei tu thu kaipat rui ni ning mak khe. Aniu kahaw kasiam mak tuang ni nai e. Mi tei aniu khang parou peyna kha nai e. Reyliangmei parou thu, mi hei aniu thay khang nai e twmei thu, Ravguangc na khat sw kan ni ta thu, kaipat hei kazauh kazauh aniu khang biumei theilayna kanei kathumh padeih pung timei ni nai, gaymei raumei tham kha ki thu thiammei daihmei thu mak ge. Phuamling khang kage nai ramei tuang kaipat rana the, aniu mei guayna khou nai. Mi tei aniu kahaw kasianna, piuna, phuamling hei tidai thau khang lwmmei hei daihna aniu thau khang kage nai e. Mi hei piu ngam khou, kahaw kasian khou ta nzianmei nang khou akhou nai ni ta de twmei tuang paro hei, heikumna mbuna tiilou the. Heikumna ai rui salou ni e twmei thu, alau ganv khou ai chabuan ganv khou, ravkai ai ku bammei ganv khou, pastor pary thukmei rana ai hei ho nang king mpeyna kha lou tawna ai na king mak khwan e. King bammei ganv khou tei kachung kalang khou kakun akhou khou rui na kau ran di thana meipui khat hei, hastati hastata, charimna kau tha the. Kau tha mak ganv khou tei church tuang gansw ganthai nunc, deacons nunc na kabam kabam khou rui ding plu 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 tana heipui daeng khou ta kalumlouna tabui thu sw bam kan the. Sw bammei ta khou ta kakun akhou khou ni ro tha tha the. Akhou khou ni hei nung ta ganv thumh rui na, heikumna kariu riuna hastati hastata thamei tabui bui la cha sw bam the. Khou tu pastor pu pary ro bam tei ni ron thaeng the. Ron thaeng na kamei ni kalum lana kumna taruan bam ta how the thay the. Akai liangmei dungc bam pui tu ho bam tabui pa bam se cho, tabui guru tabui cho thay dam kha pary gay hakmei ta kumna ron taek kan the. Khou ta aniu tu kabam kazi thay mak kai han na re. Heikumhmei tei aram khou taanvlou kamei ta ni asan mak e tw tuang e. Heikumna heikumhmei tuang thiak hei tau hei churches azuh khou ni nai bam e. Heikum twna mi tuang lat hei, mi tuang city hei tau hei kage nai twna, tingkum 2000 tang hang sini kage nai twna Ravguangc tuang bumaengh rui na hi hilou tuang de. Mi tuang city hei, mi tuang lat hei ringna kage naina tau hei piu bam tuang de. Kum twna pastor hei tu kage mak ge, tu khang mak ge tw tuang the. Nang khang kage mak bam sini, ganv khat khang ganv khat tu kage naina ringhmei lat swna kumna nai bam tuang e twmei ta heikumna salou ni the. Nzianmei nunc guay le kaluaina salou ni e. Kaipat naimei rana de, nthiammei daihmei mak e, mian thuk e. Kumna nang khou maekmei kaipat ta thu kahaw kasian o twna sa tuang ramh mak ge. Tiiloumei tuang kaipat tei kahaw kasian o tw tuang the. Maekmei kaipat tei kahaw kasianna nei e ta thu mi ta kaipat ramh mak khe. Nang rui na pumtan bumaengh tuang ngamv kahawna khat neimei ta thu huayneymei tu the. Aniu rui huayney mak ganv khou, Poubauhmei akhang pumh gay rui gaymei tiilou o, akhang taanv gaymei tiilou o, now gaymei, gaanv gaymei tiilou o, tabui gaymei tiilou o twna neymei kumna nei bammei tuang de. Kaipat thu nei nuhmei tuang puat ramh mak khe. Kum twna kaipat tu tuang cho. Kaipat thu Ravguangc tuang zauzian khou rui na kage naimei theilayna, kakhou kakhou biuhmei, phumling phumling khou kage naimei theilayna kaipat swna tiilou tuang the. Ravguangc rui nzianna tiiloumei tuang kaipat ta aniu kahaw kasian thay mak nga piu ni mak ge tei thu si hak the. Heikumna Ravguangc tuang kaipat rui thu aniu nei bam nuh mak ge. Gaanvsaekc tu fasting naina Ravguangc khang ni nang tuang kaipat gaymei tiilou o twna kahaw kahawmei kaipat ta sa bammei tu e. Mei ta thu lat nei twna Paul rui ni sa tuang the, katuang katuang, kakhang kakhang tiiloumei tuang kaipat tei kahaw kasian o, maekmei ta thu nei riu. Kalam kiu thu mi ta thu kaipat ramh mak khe, kaipat thu nei nuh mak ge, neymei thu huayneymei the. Heikumhmei zaeng khou nzianmei nunc guay le, chithi tuang kathuk thu ntumei rui na ravkai khou rey rey bammei tuang ta chithi tuang purpose ramh mak ge. Paul tuang chithi tuang purpose thu Ravguangc Bumaengh gaymei rui na taanv sw lana, manim mathangc manau nana, khat rui na samei ta nking a kum lana, mathangc mathangc ta kai khang kage na e. Heikumna nga kapham swna bazar khou kumna, akhang ni kumna tiilou pu the, akhang ni kum salou pu the na kading kading plup plup na hei bak tuang mei twna katriu riu bammei tuang thiak ta thu sw nuh mak ge, sw riu twna dinc thanna dincloumei tuang lat the. Thuanc ku e, nkhamh khou salou ni e. Ai rui na sei hei sa kailou kamei hei ni commentary de. Ai rui na chwnmei Ravguangc le anei kakhou alam lana Ravguangc Bumaengh rui na khoulouna akhang behap ti taloumei, heikumna ta tiihowloumei the. Tiki mi hei rui na riakdanv the twna lou riu. Mi hei nangniw ni kadaw talou. Kadaw twna Reverend pu rui na sa bammei hei kum si cho twmei nangniw ni kadawna, kadaw Ravguangc kai masan aniu hei kadawna kathayna bam khang kage nai e. Kumna aniu tuang ningting hei mbu khe mbu khe kadawmei ming khe ming khe khe na lwmmei panty hei mbu khe khe na bam khang nai e. Kum zaeng rui ai saloumei lat hang khap lam khapmei tuang lat di the twna ninglou mak nga. nangniw ni kadaw, kathay, minc gut dat lana, mei khang sung wa ramei nai the ni, aniu kha kha khou dinc arina, share sw ari bam khou twmei hei salouna tuang kan ni the. Swloumei guayna khou Ravguangc ruina siamloumei sw pu diu. Ariu dam masan aniu ruina Ravguangc gaymei Bumaengh ruina aniu mik tirak pambu, ningting ti haplou, khatni aniu lungning kakham hei tidailouna, tiganclouna, gayna aniu ariu dam masan Ravguangc ruina lamluailou pu di tho twna salouna tuang kan ni the. Amen. Jisu zanc khou rui amen.